Perkenalkan, nama saya Armila Marsuki. Saya mahasiswi dari Poltekkes Kemenkes Kupang jurusan keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih batuk efektif dengan tujuan menciptakan kenyamanan pada pasien dan mengeluarkan dahak pasien. Adapun alat-alat yang digunakan hand sanitizer, handscone, handuk, perlak pengalas, bengkok, spot sputum. Baik, langkah pertama mencuci tangan. Langkah kedua memakai handscone. Lalu persiapan pasien. Baik, selamat pagi Nona. Perkenalkan, nama saya Armila Marsuki. Saya mahasiswi praktek dari Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Nona agar dapat menciptakan rasa nyaman. Apakah Nona bersedia? Iya, Sus. Baik, kalau begitu kita mulai ya. Saya siapkan alat-alatnya dulu. Permisi Nona. Nanti Nona ikuti apa yang saya lakukan ya. Setelah saya lakukan baru Nona lakukan. Baik, Sus. Taruh satu tangan Nona di dada dan yang satunya di atas diafragma. Lalu tarik napas, buangnya dari mulut. Tarik napas lagi, buang lagi dari mulut. Ulangi lagi Nona. Lalu tarik napas yang panjang. Seperti itu Nona. Silakan Nona lagi. Baik, saya sudah selesai melakukannya Nona. Kurang lebih seperti itu ya. Baik, terima kasih atas kerjasamanya Nona. Jika Nona memerlukan saya, Nona bisa memencet tombol yang ada di samping Nona atau menyuruh keluarga memanggil saya di ruang perawat. Baik, kalau begitu saya permisi dulu. Terima kasih Nona.